Tere õhtust, te vaatate TV4 poole... Võtas mits, jään päevan peast. Tere õhtust, te vaatate TV4 poole kuueseid vanuudiseid. Tere! Me oleme siin praegu Toomemäel tegelikult ja ootame hiinlasi. Siin on oluline strateegiline punkt, kus praegu me peame vahti ja ilmselt on oodata hiinlasi, kes ründavad siis meie kallist kodumaad Eestit. Nad on minu head sõbrad, nagu te näete. Tema on Juhan. Näete, Juhan. Ja tema on Ats. Ei, ma ei rääkinud teiega. Tähendab, nad on väga kergesti ärrituvad, et parem räägime nagu oma ette, et nad ei ole harjunud sellise tsivilisatsiooniga, ütleme nii. Nad on nagu siin mitu aastat juba luuranud ja tõepoolest see võib raske olla. Ma olen siin istunud praegu ainult paar tundi ja ma juba tunnen, et aitab, et ma ei kujuta ette, kuidas 4 aastatega siin läinud on. Aga näed, päris hästi on säilinud. Ei tule veel hiinlasi. Sa äkki seisad seal ees ka praegu, et tule nagu kaugemal natuke. Siin... Elba pike... Jah. Ja nüüd istume me siin tema käe peal, sest ta on tugev. Ta on väga tugev. Ja... Kurat, tulevad juba! Tulevad!